Halo Halo teman-teman. teman-teman. Aku lagi sakit nih. Abang mau Abang lagi sakit. sakit ya? Sakit apa? Papa centang itu. Jangan. Mati Papa nanti. mau ke gym. Yang ada kumisnya. Ada kumisnya gimana? Dede mau juga masuk sini. Abang Mana? mau yang ada kumisnya. Oh, yang ada kumisnya yang joget-joget. Iya. Nih, Dede nih. Oh, Dede. Pa. Nih, abang lagi pilek. Hahaha. Nih, Dede juga lagi pilek. Oh. Dede turun ke bawah. Dede turun. Pa. Apa? Bikin kumis. Bikin kumis. Oke, nanti kita pakai kumis, oke? Ya. Abang emang bisa pakai kumis? Bisa. Gimana? Pencet yang mana ya ini? Ya belum. Tadi seharian main apa aja? Hah? Seharian main apa? Ini. Oh, enggak, jangan dipencet mati nanti. Dede mau kemana, Dede? Papa mau yang ada kumisnya. Iya nanti. Dede mau kemana tuh, Bang? Papa mau yang ada kumisnya joget-joget. Asik, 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 Abang asik. yang Oke. ada kumisnya. Dede mau kemana sih? Dede mau kemana? Halo, Dede mau kemana, Dek? Papa mau yang ada Tuh, Bang. kumisnya joget-joget. Tuh, Dede mau kemana tuh? Dede. Mau yang ada kumisnya, Pak. Oke. Pak. Oke, kita bikin ya. Kita bikin yang ada kumisnya ya. Ya, 1, 2, 3. Ayo. Dede. Hei. Ayo. Tar dulu, Dede dulu. Dede mau kemana? Nih tembak. Lucu berangkangnya Dede. Main apa itu, Dede? Itu, Bang. Main apa, Bang? Dede, Bang. Iya. Oi. Pak bikin kumisnya yang ada joget-joget. Oke. Siap, kita bikin kumis. Siap. Oke. Wah, batuk tapi ya, Bang. Tuh, Dede. Dede. Hei. Nih. Sini. Ayo. Ayo. Abang ya. Abang lagi main sama Dede nih. Abang tadi siang main apa aja sih? Main sepeda. Main sepeda. Wow, muter-muter dong, panas-panasan dong. Dede main apa, Dede? Dede main apa, Bang? Hah? Dede main apa? Tahu temen apa? Oh, sayang Dede. Bisa. Udah. Oh, Dede tuh. Abang. Halo teman-teman, gitu dong. Halo teman-teman, aku sakit pilek. Doain aku sembuh ya. Doain aku gak sembuh ya, amin. Nggak sembuh ntar nggak bisa ke rumah Eca. Mau ke rumah Eca gak? Mau. Makanya harus sembuh. Aji.